Það til að búa til svona minimap og þá byrjuðu því að fara hérna í create og búa til kameru og við viljum að sé kamera hún elti okkar karakterina þannig að við drögum hana og setjum hana sem barn á hérna third person controller látum þetta heita minimap minimap kamera og við skulum láta hana vera með x gildi 0 og y-gildi 10 og z-gildi 0 þá hún bara beint frá ofan okkar kall sem við vera og við erum líka að snúa henni 90 gráði niður þannig að horfum beint niður ok næsta sem við gera við ætlum að fara hérna í project klukkan okkar og búa til render texture sem við látum bara heita minimap render texture ok og Það hefði með stærðina 256x256, það bara fínt. Næsta sem við ætlum að gera að við ætlum að smetla hérna á kamerun okkar, hérna hana. Hérna inn eitthvað sem hefði target texture, hérna viljum draga okkar minimap render texture. Setu það hérna á þetta. Næst það sem við ætlum að gera, þannig að minimap kamerun hún að varpa það sem hún sér á þennan render texture. Og sem við viljum taka að við viljum setja hann minimap render texture setja það sem user interface element þannig að við fyrir hérna í create UI og þetta verður að vera raw image og þá getur núna smelt hérna á 2D þá sjáum við hvernig þetta lítur út hjá okkur þannig að hérna þessi hvíti skjár hérna þetta okkar skjárna sem við sjáum Og hérna þessi hérna hvíti ringur þetta eða hvíti kassi þetta þetta raw image. Og ég vil akkera það, í þessu tilfelli vil ég hafa það neðst vinstra megin, neðst hægra megin. Og ég geti haft það hvar sem Hérna geti séðan sett inn x-gildi frá vinstra, nei hægra, hotninu neðra megin, hægra megin. Og ég vil að það sé hérna, kannski mínus hundrað. Hérna stærðin á kortinu, ég vil hafa það kannski bara 256, sama stærðin og ég var með áðan Sjá vilja bara staðsetja hérna á réttan stað Þegar það komið þá hérna eitthvað sem heitir texture og hérna vil ég draga okkar minimap render texture hérna inn þá þetta komið hér Þess að ég vil líka gera eitt varandi inn á minimap kameruna. Ég vil fara og breyta projection úr perspective yfir í orthographic. Og síðan get ég stilt hérna sæsið og það bara hversu stórt svæði ég að sjá yfir. Sjáni mýtur play. Og þá sjáum minimap er hérna niður meginn. Það breytist eftir því þegar kardur okkar hann hreyfist í ykkur ringi.